Gile, gile. Kenapa lagi sih muka lu? Muka lu kusut banget sih, Cup. Gile bener, Somat. Kemarin dapet objekan, semetet gue nggak dibagi. Ucup, Ucup, Ucup. Lu tau dari mana? Ntar fitnah lo jatuhnya. Kemarin kan gue yang nganter ke sono ke Haji Imron. Itu juga amplop bukanya di depan mata gue. Ya kan gue tahu isinya duit. Emang dasar gak punya waduk tuh, Somat. Somat. Cup, yang sabar, Cup. Dengerin nih, dengerin ya. Rezeki itu udah ada yang ngatur. Nggak Ya? bisa tuh, nggak bisa. Nah, Bang Po, cangcingnya Babe ketemu lagi nih sama saya, Bang Aden Betawi Tulen. Lihat nggak adegan yang barusan tuh? Tuh, orang lagi ribut soal pembagian komisi yang kagak adil. Nah, ada kata-kata yang pertama semetet, yang kedua waduk. Saya yakin nih, Abang Po cangcingnya Babe ada pernah denger nih, tapi belum tahu artinya apaan. Yang kalau udah tahu bagus, yang belum tahu, nah Bang Aden mau bilang ini, kalau semetet itu artinya sedikit, sedikit banget. Kalau waduk yang dimaksud di sini adalah perut. Maksudnya kenapa? Waduk di sini orang yang tomak, yang serakah, yang rakus, nggak ada puasnya. Tapi ingat, kalau yang namanya dikit, lama-lama jadi bukit. Kalau banyak, kagak bermanfaat buat apa? Nah, ingat dah pesan saya nih. Buah kelingkit jangan digigit. Buah salak sisinya rate. Ada dikit, kita sarang dikit. Ada banyak, kita bagi rate. Makanya jangan serakah nyok, kita hidup ini kita nyari keberkahan biar aman dah di dunia akhirat. Udah, Abang Po, cangcingnya Babe, lain waktu ketemu lagi ya sama saya Bang Aden Betawi Tulen. Saya pamit nih. Assalamualaikum. Aduh, tuh nggak bisa tuh. Aduh, harus ngecas gue nih. Aduh, yang sabar. Tuh yang sabar deh. Rezeki udah ada yang ngatur, ya. Ya udahlah. Iyalah.